ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯃꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯔꯩ ꯀꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯖꯗꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯔꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯧ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯊꯨꯡꯗꯦ, ꯁꯣꯅꯣ ꯐꯣꯅꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯤꯆꯠꯇ ꯂꯨꯞꯆꯕꯤ, ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯏꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯖꯔꯤ ꯐꯝꯂꯒ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯧꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯍꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯖꯕꯁꯦ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯒ ꯐꯠꯇꯦ ꯁꯤꯅꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯅꯦ, ꯐꯩ, ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ ꯁꯤꯇ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯪꯒ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯧ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ, ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ꯫ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯂꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯀꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯉꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯉꯪꯒꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯛꯇꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯗꯅꯕꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯣꯏꯕ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯗꯨꯛ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯔꯛꯈꯣꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯅꯃꯧꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯃꯧ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯉꯨꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯟꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯁꯥꯎꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯗꯨꯛ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯔꯤꯕ ꯃꯧꯅꯣꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯏꯃꯧ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯗ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯍꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯙꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯏꯀꯥꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯦ, ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯛꯀꯅꯣ꯫ ꯍꯩ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯂꯣ? ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ꯫ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯖꯧꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯣꯏ, ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯂꯣꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯍꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨ,
ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯍꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯀꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯆꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯨꯝ ꯅꯥꯎꯔꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯧꯒ ꯑꯩꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯁꯥꯅꯒ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯧꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯨꯖꯗꯅ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛꯀ ꯊꯥꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯕ ꯑꯁ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤꯡ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯒꯠꯄꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯁꯥ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯁꯥ ꯐꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯤꯟꯅꯥ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯖꯦꯟ ꯇꯧ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯧꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯤꯃ ꯅꯥꯏ ꯁꯤꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯉꯥꯎꯏ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯌꯥꯍꯧꯁꯨ ꯉꯟꯇꯥ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯪꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯣ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩꯅꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯌꯥꯒꯗꯣ ꯁꯠ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯎꯆꯣ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯧ ꯂꯩꯔꯒ ꯗꯨꯛ ꯃꯩꯔꯥ ꯊꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯥ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯎꯔꯣ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯂꯩ ꯑꯍꯦꯛꯄ ꯈꯔ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯏꯃꯥ ꯀꯩ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯎꯇꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯒꯦ ꯑꯇꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯎꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯍꯦꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯅꯃꯧ ꯍꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯦꯀꯣ ꯏꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯎ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯅꯦꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯎꯇꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯡꯈꯣꯛꯂꯥ ꯃꯅꯥꯒ ꯑꯇꯩ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯈꯔꯒꯁꯨ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯉꯛꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯉꯕ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯆꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯎꯇꯤ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯇꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯊꯣꯡꯉꯣꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯐꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯨꯔꯩ ꯀꯥꯗꯩ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯐꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯣ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯤ ꯏꯔꯣꯜꯂꯁꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯁꯠ ꯇꯧ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯡꯉꯧ ꯑꯃ ꯉꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯎꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯜꯂꯁꯨ ꯇꯟꯕꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯩ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯍꯦꯛꯄꯗꯣ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯖꯜꯂꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯛꯎꯒꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯑꯣꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯣꯟꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯨ ꯆꯦꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ 3ꯂꯛ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯈꯨꯗꯥꯞ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ 3 ꯍꯥꯟꯖꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯟꯖꯤꯟꯗꯣꯏꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ
Ima amta lao ba ai khangdre ba kaidano hanjan doise haima si phau khangdana kamaina yum pala inoni nangbo ontho ida ko imoi be manang se sumaina tawraga ne ahum lak hanjan gadaba jeng se khaji khaji tu asumna nungti gi asumna ne numit khudingi khaji hanjan gadaba hanjan da diya dabra amu kothok amu hanjan ngamde da ekhoi maitai gi hongna bi isorde yamna thajaba se aidi am haina de madu phate ne gyan khara tawni ima gi thoinu nangbu angang macha sunate yumgi yumbiren bi amani ne nangse haina singna chaluni nangbo thabalai ngang dona thorai thoinu su sauning le hawi kari mauno ne khangge asibo kari mata takpi tambirak tabra khangde me tawri sibo takpada su lawdaba sibu aina ama haini mana ma tawrakan aina pami ba mawong se mana kaimta tawraktaba khangdre kamaina ngangna gadaban icha nupa asina kamain tawdana yumsigi maw oina puraklibano khangde ne phare aina khara ngangba sakpa su lawde gyan men ga amta tadre ai phawba gyan mangsile imau maki mataw sida ayuke cha ising toknare thanilna magi nupi nureida wa asumna hangdaklame nure nangbu kai hainingmono masai wa khara haini haibadu ba nangna haininglibado aingonda loina hayuse nangi karina ningthungdaba leirage ha kaisinateda nang thabaka khara komadi ipamda chatluse kuire chataba ima baba uningi solabanina lakpu sungamdrabani makhoisu lekaini haibagi wani leinari se khul amamomda leinabaga chaphek mani haima adugi oire di aiga natraso ima go orsidum chatluchu ima dadi hairaba idadine ima da khara hairamu hoi haibabudi haidri horin ima da hairage thabak chapi doi natra chatoini thanilga chatoini makhoi di chak thengan baduda ngahak leibani da nupa haiso haibani nangsu yauna amta chatluse ima baba na nungai jananaba harau jananaba makhoi gi di itomtani macha aina tana kana su leite ikhada inawama ithakta ibungama leibanati hoise chase ima da so hairo ai jananaba tawragi ko iren jana leiramu ima ga khana chainaram gano aikhoi magi mong mataw nangsu khanglibadani khara adu pangang ngangjabagi wani phadi am phabani imani haibagi haibana teko hoi ba ai su loina khangi kaidobagi imana ngangbada aina chin khumlaga khatna doinu angang machagomna aina imana pamlibada loina hek tawraga loiri ana maninga du thungdabagi sum ahal loirakpagi ngangjabani masida sawba yaba nate adune nangyanta nangna sumna tawbase ayam harawi atopa mau oirabadi nahane imung ase khatnabada imung mahi langdoini ima se khara tanganbani yare ba ahaloi salakpagi tawrini thabak to ngalingai sida chalo cho hoi ai thoge ko thanil thoiba hoida thabak chanana ba hauba lai thoiba loi jibo nangbo chanana ba tawrase halakpada amuk thengani nangbo chalaroi hairo loire chak thengkre hoidi aikhoi maga nupi gana launaba sidane gyan menama ita tadrabani aise noidi yam phaida ima bo matumda ngangbani aikhoi gidi ani changdana chadori imana khara nganglasu nupi sina khumdradi phaba nupi sisu haigatana machin kallido imana pamjaba thaba inkhangdo ngangdringai da khara tawridi he khanaroi hek haidri phawba khangjinadi nupido adudadi sarokpada bani imasu noidi yam phaida hainadringai da hekta thaba inkhang loina loisinki as khangdreda hoi nupi gidi khara phai mangonda takningai amata yaude ado aikhoi gine imasi yadre pura taina onari noiga aikhoi gase pura onari adune onari ado nangbu thoinu se laisari khanda kemda khangodra aina di khanmani nangna nungai roidra na haidabani pharese masigi wase tosi ibani asumaina thabak subase yumpu bangama ara langphaida chalaga paisa talurase tek phanglapase phamase loisinkiba mafam marang am ikhang khangodi hoi madoi su haigi khalamini chase ai kana chani mi khara yamna chatrabadi kuina changani mi yamna di thabak kuina changar thuna su yumda halani aina haise yumda
imaga nupiga kuina thamamba nungaitena tawbani. Kuidi kuiroida. Aikhoi nupiga nakhoi imaga punna leiramadi ko imungse ingna chikna khatna chainaba yaudana leiramgani. Aduga amu aikhoi nupiga nakhoi imaga leiragana imung ado numit chuppa ma khatnaba chainaba launabada amuk toiba loirani. Leifam chapam gamta khangaroi. Aduni isorna silamise tukhai lehelamise. Asumna haina duna nupa ani si wari sana na chatpana thabak mapam ado yausilaklami. Makhoi gi thabak sufam thokpa mathau ado tawnakhre. Pisak piklingai matamdagi mapa hek lekhidabadagi makhoi ani asi asumna migida thabak suba chatpani. Asumna matam khara haukhre thabak sintha pangthokna duna leinari makhoi pumnamak magi. Wakching tha yaurakli ingbana suloire. Imoinu ima iben ahongbigi numit ni ngasidi. Thambalna mamong nupi nureida sinbalangna naba hairi. Se si tawro. Ibungo halakpagane pulapna phunga wairuda katkadabani. Nangbu wairamde thokpa loirabro. Loire ima kari awatpa leirige. Pumnamakti loina suna hapabani. Awatpa ama leiri. Ichanupa halakpa ngairadi thengani. Lai khurumnaba tawsi. Aduna ima la khare heklugi. Nangsu keke watlige yengsilu. Ngado nandom thabale khoida chatuna hangluru. Makhoigidi nga purakani haibani. Aina nga saina hairamabani laugedana. Nangamta chalu chocho. Adudi ai chalurage. Ima masu halani laigi thabak ama tawbanina imungi mi sudana lai khurumbase nungaide. Aduna ma halakpa nga ngaikise. Hoine. Ngaibu ngaidro. Sasa chalo. Nga se khwaidagi maru oiribasini. Ai adum chatpa yabani. Aduda khongse kaya nungaitena tawbani. Ai adum chalage ma. Ase hairamlaga asomda laklami. Somdana mani mamawadum marai tawnari. Mamong nupida kari nu khara takpi tambiri. Ima, ai adum tawgi. Horen tawgadaba thabaktubu hojikta loi tawradi kamai tawdoino ai. Cheng mayam se loin changdoiro. Yamdi yami he. Ima, si loina thamlabaneba. Horen tapna tawba yabasibu masu halakta wali. Chengphudu thanna thamdoini ne chengdo ima oibi manangbo. Ngasigi numitsida wata padaba oizage haiduna khurumjaga dawribani. Nangsu khangjinjaho. Noisune ahal haibudo oirakadawribani. Hayeng na chana suda amu takpi tambi haunanaba. Laigi numita khatna chainaba phatte. Aduna phana sauningba ngangningba leirabasu. Numit asimadi ingna liri khoirina leigadabani. Katliba pumnamakse asumna loina katkadabani. Munna yengsilu khangjilho imana taklibase. Ibungo lakpaga katkadabani. Watli haidana sum leithokpa yaba nate. Tawgadoriba thabakse pochai singse ningthina loina sem saduna hana thamgadoribani. Hek lakpaga katnanaba khangabo nangbo. Adum khangani. Angang machadawna imana pungangda ngangi. Ado ima ngasagi nga achawbudo horen khara imana thongbiyu. Aina thongadi amu chaba yade harakani. Ai kayasu hainadeba. Ngasidine nangna thong imasu adum yauni. Nangna haitaba singdo imana loina hainanaba taklaga loiri. Haima thoinuwa nangna khabliba cheng khukaptubu adumaina khapkanuni he. Yararoine sumain tawradi. Se imana tawribase yenguse. Sumaina tawse se tu cheng loina taba tareba tu. Tahaloidabani ko ingna tapna khapkadabani. Nureina indomcha thoinu cheng khapiro. Hoi nangsu lairo. Noidi khaptro ngasidi imoinu numini. Khangdreda tawrise. Aina marol ama kaya khangdabani. Imana marol ama ngangbani. Ngasaisu laida katnanaba mawong mataw ama takleiramini. Aisu pangta tari. Thoinu aikhogidi loiri aina ngarang khappe. Thaba yambana loiri. Imasu la hekani haiduna chatki. Imana noida nga hairame haibagi hangbala ini. Thaba leina Nurei aikhogidi ne thabak chinbani. Haujikta tawrisini thabak chinbani na. Hakta chathoke haibasu phangdre. Leibani. Ichina hairambani ngasaina. Thoinu imung changaga lauthoro. Hoima Nurei ngahak lekhoko ai nanga wari sakidoini. Asi hairamlaga changkhre nga lauthokluраga thorei. Se Nurei nangbu yumda chalubro. Chatluyi imaga aiga.
ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯟꯅ ꯎꯔꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤꯔꯥꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯀꯣꯛ ꯏꯃꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯔꯪ ꯁꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇꯧꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯪꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯔ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯡꯕ ꯍꯩꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯍꯣ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯤꯔꯨꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯤꯗꯦꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯁꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯩꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯌꯦ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯍꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯅꯨꯔꯩ ꯅꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯖꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯨꯝꯕꯨ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯠꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯈꯠꯅꯕ ꯀꯧꯗꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯏꯃꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯆꯠꯂꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯁꯦ ꯉꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯩꯇꯕ ꯈꯪꯗꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯌా ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯩ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯀꯃꯥꯏ ꯃꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯇꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯝꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯆꯧꯕꯤꯗ ꯉꯝꯖꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯠꯅꯔꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩꯗꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯧꯔꯥ ꯉꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯍꯦꯟꯅ ಚಾಸಿꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ನುಮಿದಾಂಗಿ ಮತಂಗ ಒಸಿಲ್ಲೆ ಅಯುಕ್ತ ಒಯ್ರಬದಿ ಮಯಾಂ ಚಾಬ ಯಾಬನಿ ನುಮಿದಾಂಗ್ನಿ ಕೈಸು ಚಟ್ಕದಬ ಲೈತೆ ಅದುನ ತುಮ್ಲೆ ಯಾರೆ ಸಿನ ಯಾರೆ ನುಪಾ ಮಚಾ ಕರಿನು ನಂಗೆ ಅವಾಟ್ಪದೋ ಹಫಲ್ಲೋದನ ಹೌಟ್ರಬ ಇಂಜಾಂಗ್ದುಬ ಕೈ ಹಪೋ ಹಾಯ್ಬನು ಅವಾಟ್ಪ ಹಾಯ್ರೋ ಐ ಹಪಮ್ಮಗೆ ಯಾಂ ಹಾವಿದ ಯಾರನಿ ಹಪನ್ ಐಸು ಯಾರೆಸಿನ ನಂಸು ಚಾನನಬ ತೌರೋದನ ಥೇಂಕಿನಿಯೆ ಖಂಗ್ದೆದಾ ಇಮೌನಬು ಥೋಂಗ್ಲಬದಿ ಹೇಕ್ತ ಹಾವ್ ಇಮಾಸುನೆ ಕುಯ್ನ ಪುನ್ಸಿಗದಬ ಮಾಲಿ ಹಾವ್ಕ್ರೆ ಐನ ಪಂಗಾಂಗಾಂಗ್ಲಬಸು ಐಗಿ ಇಮೌಮು ಫಾಬದಿ ಲೈಪೋತೆದ ಇಮಾ ಕೈಗಿ ಪುನ್ಸಿರೋಯ್ದವ್ರಿನೋ ಅದುಮ್ನ ಹಾಯ್ಗನುಬ ಮತಂ ಯಾಂ ವಾಟ್ಲಿ ಇಮಾ ನಚಾ ನಮೌ ನಸುಗಿ ಕುಮ್ಹೈ ಯೆಂಖಿಗದಬನಿಕೋ ಹೋಯ್ನಿ ಇಮೌಸಿ ಫಾಖ್ರೆದಾ ಅವಾಂಗಿ ನಂದೋಮ್ಜಾ ಹೋಯ್ಗಿ ಇಮುಂಗ್ದಿನೆ ನುಂಗ್ತಿಗಿ ಹೇಕ್ ಖನೆ ಮೌವಸಿಸು ಖರ ಸುನಿಂಗ್ದಬ ಮಾಲಿ ನಂದೋಮ್ಜಾಸೆ ಅಮಾಂಗ್ ಅಸೆಂಗ್ ಯಾಮ್ನ ಖಾಯ್ಜಬನಿ ಯಾಮ್ನ ಹಂಗೋಯ್ಜಬನಿ ನೋಯ್ನ ಚಲಸು ಇರೇಂಜನ ವಾರಿ ವತಾಯ್ ಸಾಬಿಯು ಐದಿನೆ ಇಮೌ ಫಾಬನಿನ ನುಂಗಾಯ್ಖ್ರೆ ಐನ ಖರ ಅದು ಇಸೌ ಲಾಂಗ್ಬಗಿ ವಾನಿ ಅದುಬುದಿ ನಚಾನ ಖಂಗ್ನ ಪುರಕ್ಪ ನಮೌನಿದನ ಚಹಿ ಕಯಾ ಸಂಗ್ಜರಗ ಐನನೆ ಪುರಕ್ಲಿಬನಿ ಇಮಾನ ಪಂಗಾಂಗ್ದಂಗಾಂಗ್ ಅಸುಕ್ ಫಖ್ರಬ ನಮೌಸಿದ
Imana marol ama nungtigi dum ngang. Imabo kay tabok suhaligi namausina. Amta takpiyuni. Namausa lakpadagi kari suhangeba. Awanggi indom chaga imaga yingnaruradi ko. Imadi amna nungayna laikrabazan. Ima, aina khangna purakpa namauni. Khara luna tawbiyuba. Hayreda, namaidu khara ikaiba khang. Bema, nurai, nangsu chararo. Ima potharuragi. Kuinaga lainingdre swaisida. Kai kandabda. Ichani kaina masibu. Makot masa hamlaga tumba changkre saujingnaraga. Kaino nangbu nupa. Nangna hairisingdubu kaino ba. Aidi ikaibana loiri. Ima se, sauragong changkre. Ngasi numitse, khana jainaba phate hairaga. Yari kairano, ima changkre. Khana basunate. Sidi khana bane. Chaktu charo. Ai phonggaside ising sahalagi. Nangai boina. Ising yam ingbane hojik. Nakhut ka do ingmana loirani. Aduna sanbir ke tawbani. Haisu haibani nupi. Hojik se ontoknasu ingkre ko. Yarani sandrasu changkro pothabi uro. Nang thabak chalubagi waramani. Ai dum tapna loishal horageba. Nang adum potharuro waramani se. Wadida. Warasu kai dogi. Chahek topaga tumbasu phattabani. Aduna ngahak phamgi. Nang sungai boina. Se. Chakto pachato. Thaba ingkhanga lingai sida luishinaba. Ngahak lerdi ising sarani. Lumbu di sareba. Somdasu thaba laikhoigi imungdasu khara ngangna duna laigi thoram loiraga. Cha ising thongduna chanare. Mama thaba laina. Macha mamauda pauta kaya piri. Laining lichatta lupchabi thambani. Noi ani tasilo. Maitai aikhoigi yum palaba matung chamin thaminaba yade. Nupiga nupaga punna. Thabak tawba matamda nupina isau langlabadi yum ado nungaiba ngamde hainaribani. Pochai thamba matamda makhol thokna thamba yade. Ahal laman thakha naina chatkadabani. Wangang sangang sajat lichat chumna chalo. Imawi bema thoinu. Nupana chak ising chadrikanda chaba yade. Lairiba ahal laman na charaba matungda chagadabani. Awat apa hangadabani. Ima imoinu na yaroidaba thabak tawge khangan. Ima na haidibase nangbu phate haibagi nate. Bungo, nangsu thabak chatlurabasu halakpada. Lambi lamkhangda namanaba singa punduna laithokanu. Yumda laihoriba singbu ningsingadabani. Chatke punge hairabasu. Yumda hala amaga. Imada ningthina wa hairamlaga amuk chalo. Aduga imoy bema. Ko lukhak namsinduna thamba tawhaide. Mase khwaidagi phattaba thabak amani. Chaba thakpa loirabadi khudakta phat phingdoongadaba chamthongadaba. Imana hairibase nang gyan taw ko. Numidang chabagi kolik singdo ayukta phengba yade. Numidang aduda adumak phengtoktuna thanamgadabani. Ayukta chaba oirasu nungthil sandhya ya changlakpa matam phauba thamba tawhaide ko. Hoima nama wakhal tajari. Fani ma nacha khangjarani. Adoima ai langfai chatlagi handakti. Thabak sufamsu natai ma icha chadri. Ima ba nungaina lehenba haibase nacha aigi ithawni. Ima gi pukchel nacha aina loina khangje. Ima na namong nupi apang bise haina singanaba chaingangduna takpiyo. Hoi. Ima gi wadi ima leirida. Ado thabak ne haibado nangnabu phani khallabadi tawro. Kuina laithokpadi tawganu. Nangna kuina ada leiradi ima nungsa thiko. Lehawgadoribase thoinuga aiga khaktani. Yumsida nupa haibado nadomtani. Nangna amuk chathokhrabadi ahobagi ahoba ngaktani lehawgadoribase. Chatrikandane sambal khara khajilam. Tawba yaba thabak kharasu tawshilam. Thoinu kolik sing asidi laigi numini. Adunane phenglura singana. Ima ai tawragi yani. Phare adudi. Ima na waise dairagi. Bungo potharuru nang suwaramani. Thanil su tumba changkre thoinuga thabalega su thabak loishilam laga tumba changnakre. Asumna numidangi matam loiraduna mathangi numini. Ayuk ngana hauduna thaba ingkhang tawnari. Laikai da leiba miyai chalaba ahal ani laktuna. Thanil khogi sumangda leptuna kaurari. Thanil karino ne leitaba jala. Mapuroiba kaubaduda nureina thoraklaga. Kay haigi khura.
Lakliba ani adudagi ahal khara oiba amana. Thaninbu leitabro ibema. Leiye haugatri kauthokjarake ngakta ngaibiramu. Phidasida lengsinbiyu. Phamnanaba fan ani piramlaga imungda changduna Thanilbu haudoi. Thanilsu haugalakle. Mapanlomda adum thokre, Nureidi adum chakhumlomda changduna chak thongkre. Thanilsu thoraktuna. Khura, kari leirage ayuksida. Nangbu haujikansibu kari thabak surige. Aikoi anina laibuse, thaba amagi laklibani. Thoibaga ibani khondonda u khaiba yauri. Ataidi thoidokpa tawde. Aikoina laklibase. Thoibana khoi anibu yarakadawribra khangdine tawrise. Ahal ama tumina lairibaduna asumna hairaklammi. Ibungo Thanil sumdawbani. Jingda khulakwa ningthaugi yum sananaba mi ani watpagi nakhoi anibu haige haina lakpani. Kuidoida. Chahi ani khaktani. Nangbu kari khalige. Chahi ani haibasida nang tandoira. Yaroi haidoiro. Yumdo yamna chauna. Paisa changna sagadabani. Mi yamna sugadaba nate. Aikoi manga muktani. Kaidongai chatpagi wafam oirabanu khura. Ngasi chakadabani. Nangbu yaroi hairibro. Yadaba yaroi ko. Nakhoi imada so hairage. Adudi khura. Thoibaga yauraga punna wari se sanarase. Aigi budi yare. Hoi hoi. Adudi magi da leiramage. Nangsu namai nami taruro ko. Khoi ne makhoi rom da leiramage. Mangonda sune. Wase haudo amage. Asumna ahal ani do thoiba khoi da laktuna. Ibungo thoiba. Ibungo thoiba bu leibro. Ibungo ani bu kari haige. Ichanu badi haugatriba maline. Ibungo thoibaga wari mata sanage duna lakshabani taima. Thanilga su sanare. Punna sanarasi haiduna laklibani. Adugi oirabadi kakhalo. Phakside hekta pham. Ichanu pado kaukthorake. Hai, thoinu. Nangbu tabro. Ibungo do amda haudorau he. Mapana mi lai hayu. Tarabrani nangbo. Tari ima. Nachanu padi maningda jangkhibane. Nang amukta kaurujo. Mila na hairujo. Nakhoibu kari hotnarige. Nong mata su lakte. Laikai nong phadok chathoke ngamde. Hingon saban koibasida. Noibu kai leirage ne. Kari wano aingonda su aduk hairau. Itaima. Jingda thabak suba chatpaini. Matam khara ada leiraga thabak sugadabani. Khulakpa ningthaugi achauba yum amakhak aikoina sagadabani. Masida mi ama ani wale. Aikoi manga chatkadabani. Aikoina sum mi thirakpa matamda. Thanilga thoibaga se. Amukta hanglusi haiduna lakpani. Yadoira yaroidora haibadi khangdre. Chahi ani mukti changlakadaba male. Lamsu lapi chatoise. Sidagi chakhibada matam khara changani. Numit masingdi haiba ngamdre. Chahi ani changragasu ama makhai mukti changlakadaba male taima. Adudi yamnamak yamdrabasu. Chahi amadi soidana aada leigadawrine. Kaidongai chatoino noigisibo. Itaima yaragadi ngasimak chatpa haina aikoina waripnabani. Chatkadawribase. Mi 10 muk surasu thabak yam thuna loini. Mi 5 muknina adu kuini haibani. Adudi icha aniga wari punna hek sanaro. Asum tauna makhoi chatnanaba hainaba adu yanare. Makhoi gi chatnanaba punanaba polamsing adu loisinari. Thanilna. Nure. Kaidawrage nangbo ai kaisu kuina leiroi. Thabak loibaga ne yumda dam halaktoini. Adumna chatlamdaida tawgonoba. Imaga nusi chanana leiramuko. Khatna jainaba tawramgono. Ai asomdam ta chaluki ko. Hoi. Aisu kaisu tawdre. Pochai yumsinba loirabani. Ado kayam kuina leirakadoino. Chahi amamukti leiba yai khale. Se. Pochai se puthokpa yaula. Chatnanaba mi ngairamani. Hoi nupa. Chatrikanda asoi angam yaubiganu haiduna yumgi laining thauda amta khurummamu. Ai pochai puraktuna leiramage mapanda. Ima, naja chalukhige. Mamagi makong soknu khurummi. Yare. Ana ai yaudaba oyo. Ichadine imana manam nambirage. Thanil yumgi laining thau khurumlamlaga thorakle somda su thabalai
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ꯫ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ-ꯂꯤꯛ ꯍꯥꯞꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯇꯞꯄꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖ-ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣ ꯀꯣ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ, ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯥꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯂꯩꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯥꯏꯅ ꯂꯤꯛ ꯁꯥꯈꯤꯕ? ꯗꯛꯇꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗ ꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯐꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣ, ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯒꯤ ꯁꯥꯕꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯛꯃꯜꯂꯤ, ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯣ, ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯧ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯈꯪꯃꯟꯗꯦꯀꯣ ꯅꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯚꯥꯞꯄꯨ ꯌꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯆꯥ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯞꯆꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯀꯞꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯗꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯆꯥ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ, ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯦ, ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩ꯫ ꯃꯃꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯒꯗꯨ ꯏꯐ ꯐꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ? ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯏꯃꯥ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯧꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏ ꯀꯧꯔꯝꯃꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯔ ꯑꯃꯥꯏꯕꯔ ꯑꯃ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ, ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯤꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ, ꯅꯨꯔꯩꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯅꯨꯔꯩꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯧꯒꯟꯕꯅꯤ, ꯊꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯕు ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯆꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯅꯁꯨ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯔꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯍꯟꯈꯤꯅꯨꯀꯣ, ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯟꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯊꯛꯑꯝꯒꯦ, ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯀꯟꯅꯅꯕ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯄꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯊꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯏꯆꯦ, ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯔꯩ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯪ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ꯫
ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯂꯨꯄꯥ 5 ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯇꯧꯏ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯔꯣ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ 이수 ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯁꯤꯀꯣ ꯏꯃꯧ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯁꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯅꯃꯧꯅ ꯊꯣꯡꯉꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯉꯥ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯅꯨꯔꯩꯒ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯁꯥꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯌꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯀꯪꯉꯤ ꯑꯩꯁꯤꯅꯅꯦ ꯏꯔꯣꯏꯗꯣ ꯃꯥꯜꯂꯛꯑꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯥꯕꯒ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯅꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯛꯏꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯗꯣꯏꯕ ꯇꯨꯝꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ 5 ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯏꯄꯥ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯣ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯨꯅꯦ ꯐꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯇꯨꯝꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯅꯔꯣ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯙꯅꯤꯜ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯪꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯁ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯃꯀꯨ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯪꯅ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯗꯦꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝꯇ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯨꯔꯁꯤ ꯄꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯍꯟꯗꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯃꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯋꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯍꯥ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯧꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯁꯣꯏ ꯉꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯁꯦꯝꯃꯛꯑꯒꯦ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯐꯔꯦ
ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯎꯍꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯄꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯎꯅꯦꯍꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯔꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯛꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯔꯛꯎꯁꯦ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯍꯟꯒꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯁꯤ ꯑꯁ ꯏꯆꯦꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯀꯧꯔꯨꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯥ 2-3 ꯁꯨꯔ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯦꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯖꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯕꯤ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯍꯤ ꯍꯦꯜꯂꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯪꯗꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤꯗ ꯃꯪꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯕꯁꯦ ꯂꯥꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯀꯞꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯄꯣꯒꯦꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯅꯨꯔꯩꯗ ꯁꯦ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥꯁꯦ ꯁꯟꯊꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯨ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯍꯪꯂꯨꯒꯦ ꯏꯁꯨꯒ ꯀꯣꯏꯔꯨꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯨꯔꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯔ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯥꯔꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯊꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥ ꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯋꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯣ ꯀꯦꯔꯤꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯄꯨ ꯆꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯨꯝꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯅꯨꯔꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯩꯇꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯉꯥꯛꯇ ꯈꯠꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦꯅ ꯀꯨꯏꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯆꯍꯤ 2 ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯤ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯍꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯁꯥꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯦꯠ ಲಾꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯁꯥꯎꯒꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯒ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯅꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯈꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯔꯨ ꯈꯨꯗꯥꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯨꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒ ꯑꯃꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯥꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯧꯔꯦ
amta lobiramo ai chak thonguragi nachanupa se chak lambana loiramani se Thanilna ima kanagi angang no ayuksida angang se kanagi machano kana legi hoida hai nachanupa ni ne masidia thokiba sing adugi wari liduna khanghanbadagi Thanuldi yamna haraubana machabu pamduna laknajai ima sina ni nemangda laktuna yumda la ola ona kauri sire ima maming tholabo sokna nu shikreda sana haina kauri nangi nupi ga ima gana ima icha singak ta pamhogi ima thabak tawgadabado tawbiruro thida angau basidi napana chale horoko aboki isu sana babaga leiramuko sana masu thoiba asum haina kaubada angang adu nokjai nungsibana loire aduki matik angang asi Thanil hena angang asi ubada ngaukre machanupa asibu pamkhibadagi thadokhidre awaba bomba he kaukre machanupa sigi masak ubada somda su thaba leina machanupa halakpaduda harauna wari watai tawri thoinuna nupa ai kari leirake imaga nabanigi phi phanek leirakpani pamriyang asi haiduna puthokduna pirare thoinugi apamba khanduna imungda changkhre makhoigi kada changduna pairaga le mana sauribase mana haikiba sanagi lik pirakte leirakte khanjabagini aduga amaso nureina machanupa ama yaukre khanbagi ngasidi imunga se kumhai tawge yadragana ipamda chakhraga loire khanduna laikre mangolda mama macha kuina unarudabagi wari watai kaya ama sanari somda thambala nureida chak loirebro nangbo loidri ima ngah wali kai haige ima laibak tawge nangne loiraga santhi jai sajilu aibu tangai ganu ko ima hori nungdin tawragi chak to aga ngah potha boina hoi nangi chak to loisilu ima chale nungsa haigalakti kansida asi haiduna thokre asomna nureina chak loiraduna kauduna chanare Thanilna imagi phi malerakpani chathokotokpada ilasu yani yam leirakthri sel marang kaidre imada horin bisalagi sendu yare hojikti pidrabasu yare imaude sinaro aina karibu tawruni noina yumase amuk puro nureina ima leirikanda karigi namungna paisa paidoino imada adum thambiyo namau nungaitaba tawzaroi yumsigidi imana ahal haibada oiribani namaudi angang yamna oiri imana aduma paisa losin phamado phare adudi kanade tumdana hiptana laithokano thabak loisilu matam manghangan kari tawsinchige khanasiko imana na hawai lemna laithokhiba matamdo pambu pamurei hoima angang se sumurage aduga santhi saita sarage yarni nupi ichase aiga oina leirage nang tawruru aduga ngahak potharo pai ja ngakta sana hokige Thanildi machanupa sida pungau he ngauba haibadu oikre somda thoinudi cha hek tokpade tungkre chak chabagi kolik phawa phengdaba makhai thabaleidi hainadabana loire sum toisalakpadagidi isau toina langle ingna tapna leiba pamjaba thabaleini amanga seng khaijaba asigumba kolukhang namsinduna phengdana thamba asi yamna hainadaba pamjadaba thabak amani khana chainaba pamdrabaso thabalei mamogi matawasina toina khanare hai thoinuwa nangbu konsida phenglaga tumge su tumba yadabro nangsibu kamai ngangna doino khangdri aina sumaina tawno haibase kayamuk yamna haipho haibanoni nangonda khajikta gyan tawni nangbo nangse pharabasu phatrabasu yumgi maw ama oiribani laisabi natini nangbo as ima ayam tumningi horen hogolaga oina phengagi aisu khangi mawni haiba masi hai tumuko nang pena na ba hek tumu ahal oiraba hanubi aibu lakno ko nang ngang tuna thabalaina oina phengkre loiraga mache thambal khoida lai thabalaina iche thambal tabro leitabrani tawrisibo mi bo mata ude indomcha imadi maroi thanaba char hanguni haiduna chathokhi kai haige angangiro hai isu uningdana lakpani ne ichega su wari nga hak sanagi na sumlakpani nangbo wai dairo nakhut kai doloi no mode santhi jai sarubani de doja thoinu di kai de hoge thorakpasu ude o tum hori
Asibu karama nupino khangde. Mana taurise ona dainabini. Mana taurise thabakna suningdriba. Tanna marona matalliba. Masase thabak amata haiba yade. Haitega tallega ngamoiga khangdega. Sitani mana khumdoise. Machinna marola makalliba. Nanga onthokna khenakre. Ichu tade thabak ama tawthorakpada. Aine siningba phawrabani. Ahalga oire hanubi aibu laknaraga. Moi yamna nungairaba mali. Adubudi hanadagi madi yumda kezana leirakpani. Mabunganina loina tawrakpani. Magi haibabu mabukti phabani. Khara saurabasu tapna irenjana hairadi yabani. Aina fana hairasu mase. Aingondo oina ngangtuida tawraga leirena aina haibase. Kitana adum he khanba. Ai kem haijadrabani. Phababudi yam phabani. Ho adubudi yam chumme. Magi suningdaba sidani aina saurisi. Oijabadi lawba haikraba. Magi pithokningde. Fare fare. Nangsu nathau tawjaro. Chalage. Horengi chenga leitribani. Noige sumbanduna khara nungai. Amta lawkhige. Inomja samgoida leibane dum pukro. Ai imala aga hairage. Thabalai. Phausu nanaba sumban lawraga laklaga thoinu gautholaga phausu hali. As. Ima sidi yam wai. Ai ngamaroi. Hai. Wai na tawdaba yaribro. Thoinu. Horengi chara leitribani. Mawamu oirabadi kharasu tawsulune nangba. Tumduna adum leithoknabadi kana laklaga tawbini haige. Nuraidine wairam kado sitnana daihori manemnane leikaida. Aina karimata chathokpa ngamdre. Nang ama leihowena chatlurabadine halakpada thabakna khwang yawgadoribani. As yare imasu leikai chatluraga migi chitrakuptra yenguraga aingonda ngangnaba chatluri oire. Hai kari watanune aina japade sumbanche lobo chatlubani. Nang amane haibada takpada oiraroi thoinu ima wa haige. Yumpanba haibase sathongbi sanaba natini nangbo. Nangbo phahaningdana nganglibani. Yenguse sumaina tawgadabani. Nungtigi tawruba yaba nate. Kaigino ima phatabra. Phate phate. Nungtigine sumbal suba yade. Yangkok toina khappa yade. Nungtigi chara tali hainaribani. Hoi ma khangani. Ado tamna ingna wado haibiyo. Saurangnana tawraga wa hairadi aisu ekta sauningeba. Yumdadi tawraktabanina imana khara takpi tambiyoba. Karigi taktani. Nangna khanghoba haibase tungda. Nangna najana suda takadawribani. Nangi amu nachin kanbasidane imadi pran chaklabani. Nangsu ingna mengna wado khara ngangba tam. Asam tawna nungthilgi matamado haujenkre. Nureya changapagi duk thaumai thajari. Loiraga imung changlakpada thambalna. Loiradine phungada ising lungkhalo ai irujage. Ima nasadu narakaniye. Hai inkol changlubagi isase humangna loire. Adugini naroi naroi. Isudi mapaga leiribra. Angangdi ngasai tumbadagi hogalaktri. Ima makhoi mapadi thaba ama chatluni hairambani halaktri. Yumda halakpada ngairi kuidri. Pothaduna leiba yadabra khangdine. Ima ising puragi mai hogalamuko. Ima ngasagi ising leiri. Asida thamlabani kuiroise. Ngakta phamlaga layo. Ising lumbu lumbu saribani kuiroiba. Phare phare. Kari thonggadawri insangdi leirabro. Iron salagi ma. Asumna leiri kansida angang tumba hogalakpadagi kablakpadagi nureina changduna laurure. Aduga maboka laikre. Nongma lekagi mauna ha ama laklame. Mau asi miwa ngangnabada maming chatpa mau amani. Nure nangdi thabak yam phai. Angang sulau imungi thaba amuk taw. Nanemna lekai koiduna nungaina lei. Nangi punsise ibema iche khoidi pamjade. Iche kaidenoda imasu aigi mateng yamna pangida. Iche khoina khangdabagini. Ngahaksum imana koithokpadu kaidawrage. Haima iche na haise nangbu phatana khallabo. Aidi sum haijabani ko. Iche ai kaisu khandeda. Phare phare chalage. Laiminabani lekai haiduna sum koithorakpani. Chale chale. Kuinaga leiramde phat adum chakre. Nupisi thoinu igi romdadi haifet yenglame. Miwa ngangna ningba minina thoinu oina leibra haina yenglaklibani. Nuredia sigumba yaba nate. Aduna kuina leiningdabagi tawribani. Somdana mani mama wakana ngangnaba haurai. Nongmagi kainoma khatna chaina haudrabadi yadaba mani mamongni. Thabalaina. Hai. Thoinu nangbu kari tawrige. Imungda haju phaba kaidawrige.
ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ? ꯍꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ. ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯟꯅꯕꯗ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ. ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ, ꯉꯥꯡꯂꯣꯏꯀꯣ. ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ. ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯦ. ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ. ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ." "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯁꯦ ꯎꯆꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯍꯨꯞꯇꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯁꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯒ ꯁꯥꯔꯒꯦꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ." "ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ. ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯔ ꯍꯪꯕꯤꯔꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ. ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯂꯨꯔꯒꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ." ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯁꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. "ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯅꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ. ꯏꯅꯦꯝꯅꯦꯅ ꯑꯐꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯂꯗꯅ. ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯒ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯅ ꯆꯩꯗꯣꯏꯒ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ." "ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯄꯪꯒꯅꯨ ꯁꯤꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ. ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯄꯪꯒꯅꯨ ꯁꯤꯗꯅꯤ. ꯅꯃꯧ ꯅꯇꯣꯟꯇꯅꯤ. ꯈꯔ ꯀꯦꯊꯣꯛ ꯃꯧꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯔꯩꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯒ ꯄꯪꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ." "ꯏꯁ, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯔꯗꯅ." "ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯦꯠꯅꯗꯦꯀꯣ. ꯃꯣꯏꯒꯤꯅꯅꯦ ꯃꯅꯦꯝ ꯐꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤꯅꯅꯦ ꯅꯅꯦꯝ ꯐꯠꯇꯕ." ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯁꯥꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯣꯡꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯄꯥꯟ ꯏꯄꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌా ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. "ꯏꯆꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯏꯆꯦꯒ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ. ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ." "ꯍꯣꯏ, ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯅꯦꯝ ꯑꯐꯕꯤꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯔꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ." "ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯆꯩꯗꯨꯅꯣꯗ ꯏꯆꯦ? ꯆꯩꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ." "ꯍꯣ, ꯆꯠꯂꯣ." ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ. ꯈꯥꯕꯩ ꯈꯔ ꯁꯥꯍꯟꯒꯦ. ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ. ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯤꯔꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯦꯝ ꯎꯕꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ. ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤꯅꯒ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦꯕ?" "ꯍꯩ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ. ꯆꯪꯉꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ. ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯏꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ." "ꯏꯁ, ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ. ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯈꯤ. ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ. ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯣꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ." "ꯑꯣ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ. ꯏꯅꯦꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯇꯝꯒꯦꯅ." "ꯀꯩ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ?" "ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯦ. ꯏꯅꯦ, ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯖꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ." "ꯏꯕꯦꯆꯥ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯏꯃꯧꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯦ. ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯃꯧꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦꯗ." "ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯦꯗ ꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ. ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯟꯕꯤꯅꯨꯀꯣ. ꯏꯅꯦꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯅꯤ."
Hoi hoi, ine loina khangi. Ibe cha hei chakhibaga thoinu thoraklaga sauna. Kalak kraponi. Mina kalak pase. Yengsin kraponi. Mina aingonda yengsin pase. Masibu kainu khangde. Aise moine he yengsin mandana. Nungai bangam drabani. Je sanare nadi moiga punbidre. Aiga punbasida kalaktana. Yum sida galai. Karinu khangde. Hai, taningde. Mina hairam libudo afaba wani. Nangi sanare habu nupido. Karamba nupino. Lekai asin loina khangna duna lairaba wani. Imo ibema nangne khare henmali. Gyan khajik taba yare ko. Ima bune wayam na nganghalakanu ko. Yare. Ima su kayam phaba mane moirage. Nong hengambadagi numitaba phaba. Nachina do kabo pupugumna poto po ine. Si haraga changki. Tabale handak muti mapi ira chelaklami. Oh, makhoi mapa. Icha imau leiraga nungai ni khalu. Karinu aigi laibak asida thoklisibo. Nacha nupana kari khangni. Yum sida laitabani na. Ahaloi salakpa aibu. Karamba mityeng no makhoi ni yengriba. Ai sini. Ai hingningdre. Nurai su changlaktu na hairaklammi. Inomja kagi kapino se kapkano. Aikhoi leisidi. Inomja kaidaurage. Inomja. Emma. Isa sidi mai hawu makai saridana. Imungda potharo ai sambige. Imo ibema. Nanomja se yam wari ni he. Se adumai kapadi yaroi. Isangam dradi laose. Uraina thaba laibu phamungda pusilaktuna hifalli aduga mana thaba inkhang pumba loisinbirame. Thaba laina pengadaba mawongda thaba inkhang sing adu imung sing adu loisili sitnana thammi. Tauriba singdu thoinu ui khangi adubu kemta haide. Thoiba changlaktuna. Ima, ngasidi ngana hale sel su phangde. Kaidorage. Ima se kaidorage. Bungwa, ima si sakhara nungaiti. Nuraina ne aigi seba tawbiribani. Kaino haisibo thoinu di ma leitabro. Leikibani. Kaino ima. Ima ne isangam draga ma dawisi kaino. Aibu sitiro magi sibo. Thoiba pumnamakna haidrabasu tamdrabasu magi nupi mawong mataw loina khangmana saugalaklammi. Mana themjinjai machagi asawba sibo. Thoinu changlaktuna. Ai khangde. Tasengna khanglagabu kaigi imagi seba tawroiduno. Kari. Nurai laktuna imagi seba tawri. Mana khanglaga yum sida leiba nangna kaigi khangoiduba. Asi hairaga thoinubu phuraklammi. Aya, ai laleba. Amta khambiyo ima. Bunga, yare to. Ima na haiba yaw. To. Nang matungda asumne hek tawraba. Aibu phate haigano. Nangna lekai de chatna tawribada. Ai khangloi haina khangano. Aina loina khanglabani. Nang asidagi imana haiba loina yakadabani. Loina ingadabani khangaba. Imana pamjaba thabak khudingmak nangna loina tawgadabani. Hoiba, ai tawrageba, ai laleba. Nurai su chakre mayum lomda thoinu su maporoiba kibadagi tumina thaba inkhang sing adu loisinjai. Numisidagi thoinu tapna imungi thaba inkhang tawba horaklammi. Nongmagi thabak sing adu loina hek tawrami. Yahau thenglamba asisu ngana haugalagli. Nongmata isau langkhidre. Nongmagi manemna mangonda ngangba chaiba tawkiba sing adu kari maramgino haiba khanglammi. Asi khanglakpa mikupsida henna thoinu nungti numit khudingi mabukni nungsiba henkalaklammi. Manemgi manakta changduna wa hek haiba sungamda. Maramdi mana tawkiba sing aduna. Manem oibisu mamaugi khongthang khuding tapna kupna sene. Maso aduma khangba ngammi. Mahagi mamau nupi asi thaba inkhang ama tawba matamda ichu tare. Thaba khudingmak haire. Mangoda takningai hainingai amata leitre. Matawadu ubada thaba lei mabukning manungda haraubuna loire. Nungaiba apenba haibadu oire. Nongmagi numit amada mamau nupi asibu kauduna hairaklammi. Ima oibema yengoi. Imana nangoda haina singnanaba ngangbu sakpagi wani. Inemna nangbu nusidabagi nate. Nangbu aduk nusirubagi phahaningbagi hairibani. Nangse yumasigi yumburimbi. Yumburimbi ama oirabadi haina singna pumnam. Loina khangna. Hiram khudingma khangna. Manema ku seba ningthina tawba. Mapuroibabu isormakni haina khanna luna jana khangadabani. Ima, namongna soikilankiba yaurabasu namu bomta ngakpiyo. Tasengna namodi apangbini. Nama hojiktada wakhal tare. Imana ngangbikhiba leikiba singada. Kari maramgino haibasu khangli. Aise kayada apangbi oirurabano. Pumnamak namongna apangbi oirubanani. Ima, sidagidi namongna imabu kemta wahalaroi. Thaba khudingmak namongna loina tawradoini. Imana namauda adu apamba singada haibiyo. Imana pamjaba khudingmak aina loina tawrage. Phare. Nangna asumna gyan tarakpa asini. Imana pamlibasi. Chalo. Nathau tawjaruro. Hoima,
ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯠꯅꯕꯒ ꯆꯩꯅꯕꯒ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯗ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯔꯩꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯦꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯨ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯄ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯦ, ꯍꯩꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯨ ꯁꯅꯥ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯎꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯀꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯅ, ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯃꯪꯍꯥ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯏꯌꯦ, ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯊꯥ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ, ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ, ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅ ꯌꯥꯎꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ, ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯍꯩꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯕꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯁꯣꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯇꯔꯄꯣꯟ꯫ ꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯇꯅ ꯊꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯊꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯣ, ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯤꯒ ꯍꯋꯥꯏꯁꯤꯒ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯁꯤꯒ ꯁꯤ ꯂꯩꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯊꯔꯣ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯁꯛ ꯅꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯁꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥꯕꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯔꯣ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ, ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯩꯗ꯫ ꯑꯧ ꯐꯖꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯏꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯈꯩ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯁꯅꯥ, ꯊꯔꯣ, ꯅꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ? ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯇꯥꯖꯧ? ꯊꯔꯣꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯊꯥꯅꯤꯜ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯊꯪꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫